Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 10:40. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy! Aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan
Hello mga tugang, good morning. Lunes po niyan, petsa 18 sa bulan kan Enero 2021. Ako po sa nung lingkod, Mardilad na inyiba, sanit sana. Pero tiyan, iliwanag po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Wala pangyayari sa palibot kasabi na po dyan. Ang bulis kan informasyon na bagali man sa luwa sa pagikan Mega Force Patrol. Technical side, kasabay niya to siyempre. Manito Tanyes, mantangyaon man sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuyang IT, Mark Sean Madrid. Salit sa naman yan, pero malanip. Sa kuti-kuti. Manangyaon ang kagandahan ng sound. Sa production assistant center natin, kaya po si Angel Mustaza. Bueno mga tugang, without much ado, dahil ito parahaloy pa. Pantaturo sa mga historiali po dyan sa luwas. Sa pagibukans ng mga pag-iriba sa Mega Force Patrol, nasa linya na po ang babaeng walang pahinga. Hans Galero, magandang umaga, please come in. Yes, maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, 17 na bagong kaso ng COVID-19 na nai-record sa bilog na kabikolan mo niya na pagkaldaw. Sa datos na ipinalawas kan DOH sa HDB ko, naglalawas na tuludigdian gikan sa probinsya kan Albay, Tigsararo ang Banwaan kan Daraga, Tuwi Asin Bakakay. Nagsunod digdian 2 man sa Camarines Norte, 5 sa Camarines Sur, 5 man sa Masbate at 2 sa Sorsogon. Mantang wala man na-rehistro na panibagong kaso na nagadan dahilan sa nasambit helang alagad igwaman in anom na naka-recover na sa probinsya ng Sorsogon sa COVID-19 sa hilang na COVID-19. Sinabi ka ng DOH Bicol na kung susumahon kung kan bulan kan Marso sa mo niya na bulan ni Enero, nag-abot na sa 4,071 ang nabilang kan total na na-record na kaso ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan, mantangan aktibong kaso nagpapatong pa sa 625 tabi, Sir Mar. So far, iyan ang nagbaba mo niyan kumpara kasuod mo na 60 ang na-record mo niya, nag-17 sana, and ang magayon sana talaga na mamantinil na wala ni na idadagdag na COVID-19 fatality sa bilog na Kabikolan. Okay. And tabi so mga pinakabagong impormasyon kan COVID-19 sa Region 5 with Boy sa Mobile and Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Yan po tayo mga duwi natong istorya. Update manangod po sa kamugtakan o kaya sitwasyon kan COVID-19 sa Kabikolan. Mga kapatid, ingat lang kita Love your life. COVID is a dangerous thing. Stay at home. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madamay. Yan, ingat na lang po tayo mga kabaramay. Tangani pong nakita magkaiko ng problema sa mga butal daw sa mga kapamilya. Daramay kita kang kabos, Bueno, lalo na ni Story, alam ko dyan sa luwas. Luwins, Bursi Barsena nasa linya. The Flash, matindang igop kang sabaw sa malipot na panahon. Please come in, please come in. Roger, salamat natin Patamar, maray na aga at sina maray... Sisay naman. Ang ano? Anso, araw mo na. Altay, mag kami nagilingan. kami nagilingan. Pig repose. Kaya daw. Ma-order ki duwang maluto. Tapos? Sa kuya tinampad. Sa nga ni pagiling sa picture. Ako sa nagkaon. Matindi mataro sa mo ninong mo. Oo.
Okay, sige. Ano mga pangyayari yan? Roger Tabi, Papa Mar, nagkakirigkigan mga nagja-jogging sa may Lambakan, Legazpi City Boulevard, Gunyan, Pasana. Matapos na may sarong alas na color gray na nag-iitom-itom ang natuaw sa nasambit na lugar. Ini ang pinagpaabot na impormasyon sa DCGB News ni Mel Aspe, sarong environmentalist na niyaon man sa lugar na binugaw niya ini. Paarayo sa matawong lugar sa Boulevard at ikinunkon sa maawot matapos na magtaw-taw ini mismong alas sa pigjajagingan mismo sa nasambit na lugar sa pinakang burunay ni kan Boulevard. Sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay wildlife biologist Cyrus Job de la Cruz kana Environmental Management Bureau o EMB Region 5 sa Regional Center site, ining alas na ini posible daw ini na Acrocordus granulatus. Ano na, Bicol ka? Sa inya, Tabi Papa Marda, ipagunapitag kung anong klase ni sa Bicol. Pero ano na, poisonous? Poisonous. Atin posible ning naligaw man sa nasa lugar, saan araw kayo nag-i-star man talaga sa mangrove area. Okay. Tusok kay De La Cruz sa iyang pikso sa luduan si Mel Aspe sa ginibo kay Nina Marhay nagibo-gibo na dai kinulugan ng alas. Kailan takun dai man daw ini nakakapirwisyo nin Marhay, dai ini paggadanon asin kulugan sa dakula ang papel kay ni sa ecosystem. Roger, so yan Tabi Papamaran, mga dagdag na istoryang alas niya na sa siyudad kan Legazpi. Ako po si Luis Puso Barcena. Thank you very much. Yan po, Tabi. Mga natin mga istorya. O, ingat lang kita. Pag-araw kayo ng mga mauran at saka may mga pagbabaha. May mga nagruluwasan pong hindi kaaya-aya. Okay. Bueno, mga tugang, matindi ang traffic na dyan sa may parte Campasirin sa Sorsogon because of the Matnog area port, na nag-closure o nagsarado. Aram mo daw dyan kay tagapagtaram ni Governor Escudero, si Sir Dong Mendoza, para po masabutan ang sitwasyon dyan. Sir Dong, good morning. Ay, Tabay, Papa Mar. Good morning. Good morning, Tabay, sa mga parang Tabay. Opo. May may mga problema kita sa paglarga ka mga bikulo o barko pasiring dyan sa Matnog? Actually, Tabay, duwang nakalis, Papa Mar, kasi may makita ng gale warning, may maning suspension ng Philippine Coast Guard, kundi magtugon ang balod sa Port Allen. Okay. Kaya, restriction sa mga shipping lines kung papabiyahe o tabi na senda mga barko. Unfortunately, duwa lang na barko kan Santa Clara ang may kapasidad na kaya ang mga makupusog na balod sa Port of Allen. Kaya so iba nagpahuway na muna. Pero 3 days ago tabi balik sa normal Papamar ang biyahe kan gabos sa mga barko pasiring sa Allen Northern Samar. Kundi nag-create tabi ni pagka-stranded kan kadako ng mga vehikulos hindi sa probinsya kan Sorsogon pati diyan sa Villahermosa. Sa probinsya kan Albay. Opo. As of yet tabi Papamar for PNP report tabi sa Muya igwanin 181 trucks na stranded nasa pita tabi duman sa barangay kan Gadgaron sa Banwahan kan Matnog. But an assessment tabi kini Papa Mar tanong si bana pa tabi matatapos giraray na congestion ng ini dahil sa balik sa normal na tabi anday kan mga barko pasirin sa. Ayun. Pag medyo baba na ang balod, pwede nang bumiyahe. Pwede na tabi. Opo, pwede na tabi. Ayun. So ang diyan, ang stranded diyan, baka usa na sa mga trucks kundi kasarabay sa mga private vehicles. Yes, sabi, private vehicles, asin mga motorsiklo na mabalyo tabi ng Samar. Ayun, di garo ang linyada naman kan dyan, magpuon sa Matnog, sagod sa Sorsogon. Ay, day tabi kasi lang. Dahil pagkatabi papamarkan, kahit dahil na tigtutugutan, mag-standby, duman mismo sa sentro kan Matnog ang mga bihikulo. Okay. So, tig-move backward din 2 kilometers away from downtown Matnog. So, duman na tabi papapila at gabot sa mga bihikulong masakay sa mga barko. Then pagpanok na hanggang sa Bolo, mga 5 kilometers tabi yan. Okay. Pipon naman kag PNP paglaog digdi sa Villa Hermosa. Ayun. Kaya yan man tabi nahihiling na tabi diyan na pinamat kan mga bihikulo. But sa pagkarga tabi sa pagsakay tabi kan mga bihikulo sa mga barko, nagmo-move forward man tabi sila. Puro aldo man tabi.
Oraldo man nagiro man. Kaya lang talagang dapat sana kung may mga siringkaan from the point of origin, dahil na pagpalargaon mo. At natitipon talaga, maray nga rin sa Albay, igwaning itong suday pa nagagamit na airport, so palaog naman natin ang pwedeng magamit na paradahan. Actually, sabi nagagamit itong paalubok. Oo, yan. Opo, nagagamit ito kan mga stranded na trucks. Kasi siguro may mga may FB page ini mga trackers sabi Papa Mar Oo. Nagpapaabot din ng mga mensahe through their FB pages kung napano na sa Villahermosa. So di ba? Hindi mo na nagilid sa Alobo sabi. Ayun, okay. Sir Dong, baka may dagdag ka pong pangapunan sa mga kababayan at mga biyahero. Please go ahead po, tabi. Well, diit na balon tabi na please pasensya. Pero ang policy tabi, medyo na perfect na ini. Kailan dahil na tabi, Papa Mar nag-i-rewal sa pagsakay sa mga barko sa Matug Port kasi inimplementar kan PPA tabang kan provincial government at kan PNP ining first in first out. So sabihin din kung si Isay nakaduong na barko at kung si Isay nakapila, ito ang tigtatawan prioridad ako para sa kanenot na iabot ng tulo, 5 aldaw, stranded at mga behikulo dahil panaksakay siyempre may mga favoritism kaya papautob na nagtapirang shipping line. So hinalik na tabi ini kan December na hiling na tabi ang positibong epekto kay ini. So yan ang ginari tabi papamaran at aturan na tigito kan provincial government na ining first in first out hanggang may congestion o may congestion sa Matug mas matatawan tabi in priority kung sige siya mga yaon sa pila at sindainan in mga favoritism na mahihiling sa tabang tabi sa Tuyang PNP. Okay. Sir Dong, thank you very much po, Tabi, for always accommodating our call. Mabuhay po kamo dyan. Regards kay Governor Cheese. Yes, Tabi. Thank you, Tabi, Papa Man, and regards, Tabi, sa mga barkada sa DCG. Thank you very much. Mga tugang Sir Dong Mendoza. Nakapagtaram ni Governor Cheese Escudero kang probinsya po kan Sorsogon. So yan po, Tabi, ha. Medyo may diferensya. Paduwa lang ba kung nagkabahay palan. Tapos medyo minaturutan dyaman ta kung makusugod ang baluday man milararga. Kaya yan po ang sitwasyon. Kaya siguro kung may mga advance information, mag-upload muna. At tanganin na dahil na mabuyo. Tanganin di ka mo dyan makaparada. Maparada ka mas magilid kang tinampo, papali umang ka mo. Okay? So, pati albay na dadamay. Mga kapatid, standby lang. Marami tayong pag-uusapan. Makalis lang po kani. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot Sabareta,
Benot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 11 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Rinuso pa man giraray nin mga deboto an Archdiocesan Shrine kana Santo Niño sa Tondo, Manila kasabay man kan kafiestahan kan sa indang patron. Alas 4 pa sana nin aga kasudma kan magpuon an sunod-sunod na banal na misa. Alagad alauna pa sana nin aga may nag-aabang ng mga deboto. 300 sana ang pigtutugutan na makalaog sa simbahan kaya nagtinira sa luwas ang mga dai na kalaog as sinakatuntong sa mga ibinugtak na marker para masunod ang physical distancing. Inot ng kinansilar kan simbahan ang mga pisikal na aktibidad para sa pista arugan tradisyonal na prosesyon, street dance, asin iba-iba pa bilang pag-iingat sa COVID-19 pandemic o ining helang. Yan ang detalyes kang pang alas 11 bareta, haligi sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage tests. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri.
bumabati ni Sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni Sarong maugmang bagong taon sa Indogabo. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat! Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping ba'y tama? Itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap. Gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10. Gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marbella. Musta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan tayo, pos mo yan bro. Pray until something happens. Sa bilis po ng oras ha. Oras na para kumaon ng kwaw. Alas 11:12 na. Ayan. Matindi man ang kwaw. 200 ang kilo. Dracula mo yan. Pag-arog ka niya, Dracula ni naluwas. Ayan. Primerong naluwasan. Kaya pag mapikadilyo ka, 200 plus nyog plus pichay, rimatan 300 mo man eh. Mapakalayo ka pa. Ayan. So, anyway, duman po sa mga kababayan tao, ingat-ingat lang ha. Duman po sa mga tagabagang tabay ta. Dahil man pakagulpi ha. Iyon na sana ang pwedeng barato lamang na sila na mabakal ta. Dahil na pag 200 sa babalas-bawasiman. Hello dyan kay Mary Rose Bello. Ayan. Dahil mo na ako makontak naman Mary Rose sa dati kong number na dahil na nabubuksan, hindi ko ano man nangyari sa Smart. Kaya nagbakal na lang akong bagong SIM card. 0968-280-6261. Iyan na po ang number ko sa Smart, ano? 0968-280-6261. Ito po na dati kong number, i-disregard na po nito. Tadayin na po ito. Okay? Pero yung sa Globe or TM ko, parehas man lang. Ano? 0935-339-7380. So yan po tabi para duman sa mga kababayan natin. And hello sa mga tabi na sa DCGB News Online Facebook page. Good morning po sa Induga Boss. Hello man kay amigo ko, July Baloloy, kay Joker. Nasa Holiday Inn Hotel sa USA. Matindi, masakin mo sa barko ng amigo ko. Ha? Ingat na sana, hindi na kita nagiling ang pag-uli mo ha. After the COVID na lang. Ayan, okay, tangani po na, no? Hello, ngaya Papa Mar, tama ka dyan, kamahal na kan panira, bata, maluya ang pasada. Sabi ni Joel Bilardo Barameda, sa kuya pong partner, dyan po sa Bakakay. Yan. Alright, so, bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, parang malapit na ang airport natin Madali, nagarumahaman lamang. Bicol International Airport, mga tugang, is 72.2% na overall progress rate. Yan po ang report, mga tugang, na nakalap niya to, na as of January 13, 2021, so package A o package 2A na pigaapod, itong airport development project na kumpuesto po yan kan construction kan landslide facilities as in ibang building nasa 88.2% ng completion. Okay? Madang sa package 2B na minakumpuesto man kan construction kan PTB and runway extension, siring man kan construction kan taxiway, drainage as in iba pang site development work, nasa 49.5% ng completed. Okay? Ayos yan Tan sabi baga, mga tugang, once na kompleto ini, na BIA o Bicol International Airport, maabot sa mga 2 milyones na mga pasahero kada taon ang pwedeng akomodaron ka ini. As in serbihan, na sigurado, mga tugang, magpapakusog kan air traffic, as in tourist arrivals, mga tugang sa Kabikolan. And siyempre makikinabang ka na primerong lalandingan so Albay, Daraga area. Okay? Tan sabi mga tugang, sa pagi ka ini, na aeropuertong ini, matatawanin dalan mga tugang, an pag-uswag, pag-transform
mga tugang kan Albay Province sa Singkambilo na Kabikolan sa sarong pigapod na economic powerhouse. Ha? Nasabi nga ni, ang magiging benepisyaryo kayan, mga tugang natural sa mga kapwa Bicolano o sa mga kapwa Pilipino. Matindi talagang the longest constructed airport nga ito. Kasi kung naramdaman nindo, mga tugang, taon 1996 mundag ka na kan Angel. Kan taon 1996 na, mundag ka na. Ha? Pirang tangka pa sa nakita, 8? 1998 ka? Ang nangyari kung sabi mo, ito pa sa imong airport na yan, dahil pa nahaman. Ay na. Pira na edad mo ngunyan. 1996, pinunan itong pre-feasibility study. Yan, 1996. Pre-feasibility study. Manang ko dyan sa Bicol International Airport. Tapos, kan 2003, tinawanin go signal na ngaya, mag-proceed ka na. Trabaho na muna yan. Kaya lang, so talagang actual na construction nagpoon December 2016. Ganon ang history ng BIA, Bicol International Airport natin. Kaya sabi nila, pang-Guinness ngaya. The longest constructed airport ang tugang in the world. Igigunan mo yan. Pero nahiling to sa mga retrato bigpaluwas, mga tugang kang provincial government sa pagi kang Facebook page ni Governor Alfrancis Bichara. Dakula ang terminal. Tapos igwa ning dua angel na so pigtutulayan baga na minakan. Duupot ito sa aeroplano. Ayan. Dua, mag-ibong. Tapos ang tahaw, kaitong bubong, may kurting mayon volcano. Pag sakay mo duman, malakaw ka ngaya pa duman ka ngaya sa aeroplano, hiling-hiling mo, talaga nakaampang sa mayong volcano. Puwerte man talaga ang site. Maray-ray man talaga pag hiling-hilingon. So yan, sana matapos na. Dahil na ning aberya. Ngani na magamit na kan mga kababayan asin mapakusog ang ekonomiya, tanganing ariglado kita, tanganing na maging okay tabi, okay? Sabi ni, ayan, sandali hello tabi, ay, winalat ko na dyan sa, sandali ay, pakitabi daw tabi kay Mariel, yaw na sulasadak, may winalat ako naman sa iya, pakiano lang, okay? Asa pa rin, papakuhan ko na lang dyan okay, sige yan, tapos kaya man ka nagbalik na 2 bisis na. Kung di kami nagkita. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Mga tugang. Iyan. Sabi mapakusog ka ng ekonomiya. Di ariglado. Alatalaton ta. Sana dahil na maglampas pa ang 2022. Magamit na. Okay. Sabi ng Antonio Miguel, Potro tabi sir kang CP number mo. Cellphone number natin, Smart 0968 280-6261. Sa TM or Globe, 0935-339-7380. Ayan, okay? Hello kay Saturnino Barcenas. Pinoy, Pinoy, kumusta na? Good morning po. Ayan, di na tayo nagkikita. Naman si Eduardo Esqueo, good morning at Yumar. Alright. Sige po tabi So, alatun tayo yan. Nahiling tayo itong building, terminal building, madali nang matapos. So, may nagkakapira pa mga dapat na ariglaron, tanganing malandingan mga tugang ni mga eroplano. Ariglado baga, pag niyaw na yan, madali na sa kitang magpasiring sa kunyan. Sa ibang bansa. Mapamaho kita sa Indonesia, mapangod kita sa Macau. Ambog mo nga. Anyway, bakalong ka ngayang, halimbawa kay Puan nga ni Angel Key gamit para sa iyang mga, anik-anik dyan sa newsroom. Akin sa electronic gamit niya, di mapasiring ka doon, ayos mo gali, dali na sana, ang pagbiyahe-biyahe.
Ayos man yan. Pag-operate niya ka international airport, baka dumagsa ang mga virus haling ngaya. Magpamawad ako sa Wuhan, ay ara mo nang delikado nga tama dumang kapaman. Iyan mamagaan paggamit ning tamang wisyo. Parehas man sa naangkan kaya kapipag face mask tanganing makalikay ka. Di ba? Pero kung suicide ka na, di pumait ka. Matindi ko niya na. Pati ice cream sa Wuhan, contaminated na. Di ba? Ice cream ha. Sarang box din sa ice cream, pinag-shield, pinagsaray, Dipisil ngaya. Kan sabi na patunayan na positive mga tugang sa COVID-19. Yugunan mo yan. Pati ice cream duman. Okay. So, pagkatapos, kadako lang mga nagkakaproblema. Okay. So, anyway, duman po sa mga kababayan halatalaton magpasiguro kita. Mapabakuna o dae? Ano man senior citizens, hanapan da po mga tugang nin talagang akma na bakuna para sa sa mga may edad na, darakan ka itong nakaluwas na bareta, mga tugang duman sa Norway, na 23 na mga 75-year-old pay taas na mga senior citizens ang nagadaan kan ineksyonan ng Pfizer. Pero ang sabi, kang ibang mga obserbador, bago pa man nagbabakuna, nasa 400 na mga senior citizens ang nagadaan duman sa Norway. Kaya padago sa pigalatang investigasyon asin yung magiging paliwanag kang counterpart kan Pfizer duman po sa Norway. O yan po tabi. So digdi man sa Pilipinas, ang sabi kang FDA, pwede man ngayang iatrasta so kontrata duman nga sa Pfizer kung mapatunayan talaga ngayang delikado. Pagkatapos, posibleng mabago ngaya so sistema kan pagtudok sa mga may edad na. Alat-alaton ta po yan Day pa man ang duwa pa man sana ang may EUA na pigapod yung emergency use authorization. Ang gusto sabihin, pagtutugutan kang gobyerno na gamiton so vaccine sa sarong nasyon, pero dahil pwedeng ipabakal for massive distribution. Parang maluwas, garo angel experimento. Sa gobyerno sana pwede makapagdila, pero di mo yan pwedeng ipabakal sa iba because day pa aram kimaray kung ano ang epekto kasi magiging repercussion kaya kung baga magiging adverse effect kaya limitado sa ang pagluluwas. Kaya baga kapag ineneksyonan, ang policy ninda maski sa na party kang kinaaban, pag ineneksyonan, babantayan kang maray. Imo-monitor kang maray, tangani na maging ariglado. Pero may pico-confirm kitang report, paano ko duman sa mga naka-recover na, sabi, maski naka-recover na sa COVID, reparo pagirare, kaya nahiling pagirare, ang mga ang mga padagos na pag-deteriorate, kan baga, kan lungs. O yan ang pigaradalan mo niyan mga tugang. Although sabi nga ininda ngaya, maray na nga itong igwa ka ng diit na depensa kaysa dae ng God. Kaysa zero ngayon ng God ang depensa mo. O yan ang mga pangyayari ko niya na mga kababayan natin na maanuan ka mo. As to sa presyo, bahala ka mo dyan. Pero may niluwas mga tugang sa WHO na mga presyo. Matindi pala na di. Iba-iba kaya mga tugang ang mga iba-iba ang mga klase pala ng virus. Yung bakuna. Kaya natural, dahil iba-iba ang klase natural, may ibang epekto sa lawas. Pag tinudok, AstraZeneca, itong Oxford University AstraZeneca, ang teknolohiyang ginamit dyan, viral vector, o yung genetically modified virus. Sana may makapagpaliwanag ka ng doktorali. Nansabi, pag in-inject ngaya, ang bakuna,
sisugo ang human cells na magproduce ngayon ng SARS-CoV-2 spike protein. Ang immune system's main target sa coronavirus, tanganig garo ito ang atakihon. Ang efficacy 62 to 90%. Pasado sa gabos na trials. Okay? Nagbarakal na kaini mga tugang ang Estados Unidos nin 300 million doses mantang so EU, European Union, mga tugang 400 million doses, saka yung UK, United Kingdom, 100 million doses. So Thailand, buminakal naman in 26 na milyon na doses. Ang presyo, money, $4 per dose. Ayos adi. Kung $4 per dose yan, na AstraZeneca, maluwas na 384 pesos, 41 centimos. Tama, ay hindi. Oo. Pangyari, adi. Barato. Ano pa? Ayan, Pfizer. Ang Pfizer, hindi naman mRNA ang teknolohiya. Iba-iba talaga di. Ha? Ang new mRNA technology, piglalansi ngaya ang lawas sa susugo ang lawas na maggibo ng viral protein itself, which in turn triggers an immune response. Ayan. 95% efficacy. Basado man sa gabos na trials. Yan. $20 per dose. Yung presyo da, pinagpublika rin ni Duman sa Thailand, ha? Ang source kay ni WHO. Okay? So, Sinovac. Ano ba itong Sinovac? Ito. Ang technology inactivated vaccine na minagamit ng gadan na COVID-19 virus mismo para mag-trigger ng immune response. Yung ano, ibang teknolohiya ang ginamit niya compared naman sa doang nabanggita. Efficacy rate 50 to 70%. Pero nagbabago nga yan duman sa mga na-testing ng mga nasyones. Okay? Parasado man sa phase 3 trials. Nagbakal na, so Indonesia, 40 million doses. Sabi ang Pilipinas, nagbakal naman, 25 million doses. Tapos ang Thailand, 2 million doses. Presyo, duman sa Thailand, $5 US dollars per dose. Gano'n pa ba kalig sa tao? Iba-iba nagluluwas, ano? May 3,000 plus, tapos iguaman sabi ni Secretary Roque, 650. Pero digdi sa presyong pigsabi na $10, di maluwas na 480.56. Di ba? 2 dose. Di ba rato sana di? Kundi, yan ang problema natin ha. Iba-iba ang nagluluwasan. Sputnik, o iba man ini. Adenoviral vector. Mahanap pa kita ng mga doktor kayo magpaliwanag kung anong ining klaseng mga mRNA na ini. Tanganing mas masabutan. Yung Johnson & Johnson technology, naggamit man ng cold virus para mag-deliver ng genetic material from the coronavirus into the body to prompt an immune response. So, puro yan para mag-gibo ng ng immune response. Yan ang epekto kang bakuna pag tinudok sa imo. Kaya, ngunyan, may iba-iba talaga na magiging reaksyon sa mga lawas kang tao kung itutudok kung anong klaseng bakuna. Yan. Ito, dapat masabutan tayo na pag tinudukan ka ng mRNA, anong mangyayari? Di ba? So yan, ang sabi, ang gobyerno, malansar ang Department of Health nin massive education campaign manungod po sa mga bakuna. Dapat lang siguro, tangani po na matawan ng pagkakato ng mga tao na maraman kung ano ba yan? Ano ba ang pwedeng gamitin? Ano ba talaga ang akma sa akin? Di ba? Okay. Sabi ni Chatilde, aram mo ngayamar, kan 2012, binakunan ako ki anti-flu. Ano ka nga ito pagkaagad, ay na ako nakalakaw, 2 bulan.
Kaya pagbabakuna otro, dahil na ako nagpabakuna, kaya ang maabot yung bakunang yan, takot ako. Normal na reaction po ini ka mga kababayan natin. Dahil di nila, siyempre, pag di mo man midbid talaga, natural magkakaiwa ka ng pagduwa-duwa. Nakatakot pa pamar magpabakuna. Kung arog kan mga bareta na luwas, mapabarakuna ka po. Ayan. Ayan po tabi kunyan lang, maglaom sa naman kita sa mga autoridad. Manungod po dyan sa mga bakunang iyan. Sinda lang po ang pwede tang makapitan sa panahon na ini. Bako itong sa mga tigpaparupos, ka mga manenlain na mga iba-iba sa website o kaya sa internet. Ilangan po nindo ang source kung sisay, ang nagsurat kung sisay. Anong otoridad niya, tangani na day ka mo malinlang, day ka mo kadakol mo yung nagruluwasan. Okay? Implement mo yung bida. Alamin ang tamang impormasyon lagi. Di ba? Yun yung pinakalas na ng bida baga. Alamin ang tamang impormasyon. Saan ka kukuha? Sa Department of Health or sa FDA ka kumuha. Or sa mga doktor. Tangani po na sigurado. And not sa Facebook na kung sisay-sisay na friend nindo na nag-share sana. Di ba? Iyan ang dapat ang gibuhon. Tanganing dai kita magka-burua sa palibot. Okay? Paano, mga kapatid? Oras na to, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! Weh! Sobra ka bitoy pakno! Ang sikreto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! Enjoy 1050 pack! Sagot kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasinawas at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang. Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright! Bueno, mga ito, ang balik na po sa tayong programa. Ang bilis-bilis lang ng oras. Sa mga kababayan po natin, 23 minutos bago po mag-alas 12. Ano sa tuyang oras, ha? Kung po sa mga kababayan natin, relax lang ang mga tagabangtabay na always be protective of your family, lalo na po dyan sa kontra sa COVID, ha? Dahil na magparadunong-dunong. Sabi tayo, maging parte na kang buhay nindo, para pernal yan na kang laos, hindi yan po na face mask. Ang yari, face mask, face shield, ha? Physical distancing, paghugas ng kamot, tapos yung pag-sanitize, gamit ang sanitizer o alcohol, dahil magparakapot-kapot kung saan man na parting mga bagay-bagay na pigduduman nindo, tayo po yan na magiging problema. Iusan na yan, habang day pa kamo na babakunahan, o maski nabakunahan na, imagine, itong na-interview ni Pio baga nahali sa Dubai, sarong dating taga-tabako, dumana nag-star, mga tugang, ayun na, maski siya nabakunahan na, dahil niya piglower ang guard. Padago siyang nagagamit, mga tugang, itong bida effect. Yan, yung bawal ang walang mask, di ba? Tangani pa na maging okay kita. Okay? Iwasan po ang mga matawong mga lugar. Ha? Tangani na dahil kita maulakitan. Kung dahil man sana po nin importante dumanan sana sa araw muna, magpalimok-limok. Para dahil ka mamabor, magplant ka mo, magtanom. Kung mahilig ka mo sa masitas, di magplantitas ka mo. Pero kung para sa security kang pagkaong kang pamilya, yan, mga tugang. Back to basics kita. Dumang kita, mga tugang, sa tuyang mga natadhawanan tayan, mag-ibog ka ng plat. Kung may natad kita, kung daiman, mga tugang, tiriponon sa mga ginaramit na nindo na mga botikan soft drinks, botikan mineral water, mga luma na mga pantalo na maong pwedeng gamitin, mga sako, mga balde, asin iba pa, pwedeng gamito na tanuman. Di ba? Maraming libre na pinamimigay, mga tugang, ang DA, maghagad kita din sa mga munisipyo o kaya sa barangay Kunigwa. Tangani po na makaraos kita after some time, mga 2-3 bulan, igwa ka na ning pang-sustenir sa imong pangangaipo. Susubra, ipanaw mo sa kataraning, sa iba pabakal mo. Di ba? Yan, ang pwedeng maging practice. O kaya naman, pwede man itong itong pig disability father mo, itong manungod sa mga greens, na dahil napipadakula, saradit sana. Pero tian, yan pala namang saradit sana, nutrient pack. Yung saradit na vegetables, nutrient pack. Dahil napipa, sa adult, yung mature talaga, saradit sana, pigkuha na. Gamitin mo na bilang smoothie, gamitin mo panghalo, mga tugang sa, sa mga pagkaon, mas masustansya daw kaysa itong nag-mature na. Yan ang mga, mga kababayan natin na mga nagtuturo
kan mga dapat niya itong gibuhon, mga tugang, tangani na maging, maging healthy sa panahon na ini, dahil pag healthy ka, dahil ka maulakitan tulos-tulos ng mga, dahil magbababa ang sa imong immune system, yun ang pinaka-the best ng sistema. Ha? O ngunyan pong panahon, talagang medyo dakula ang problema ta. Taday ita aram ang kalaban, kung sisi ang carrier, kung ano pa. Okay? Okay, kumusta sa mga kabalikat CBCom 1001 members, mga tugang sa Albaya, yung mga chapters natin, 914 sa Tiwi, 137 sa Malinaw, 882 sa Tabaco, 993 sa Malilipot, 430 Santo Domingo, 129 sa Maanito, 155 Legazpi, Zion, hindi po sa Legazpi, 349 sa Ginubatan, 333 sa Ligaw, at saka 311 sa Uwas. Good morning po sa inyo, padago sa kantayo mga sir. Thank you sa sindong panahon, pag-offer sa sindong oras para mag-volunteer, asin makatabang mga tugang sa komunidad. Seeking no pay, tapos nagastos din sa diri para lang dyan sa indong mga kinaugmahan man. Okay? Very good dyan. Bueno, mga tugang, dako lang kapatutoya, Papa Mar, nada ko umikan Sabado sa indo ni Father Momoy, kasabay si Engineer Nong Ibo, kan City, manong duman sa pagresolbir sa baha. Ayan. Actually, kan Sabado man ang bisita mi ni Father Momoy si City Engineer Nong Ibo, Clemente Ibo, mga tugang. Bisita tadigdi. Napag-urulayan mi itong manong duman sa sitwasyon kan mga salog, kan mga pagbabaha digdi po sa palibot, taman sa nanaan ligas pibaga mga tugang below sea level. Okay. So, ininot pala na tiniradang burong kalon, as in linigan, so kali, o so itong salog dyan sa may bitanok, pinaharali so mga naka-star over the top. Itong inapot nga, ano ako itong engineer, itong naka-over the top, kung magsabihin, so drainage system, tinakloban, duman nag-extension nga narong ninda, extension nga ito, baka uman talaga, duman nga sila kung baka dinagdagan para gibon tindahan, or kung ano pang paano. Sa irarom ko ito, grabing mga basura. Kadaklan plastic. Iyon, inarakad ito, mga tugang. So, ang resulta, nagparauran digdi sa to, dahil na naka-experience nin mas grabing pagbaha, so mga lugar na dating pigbabarha, nakadiretso ng magbulos, mga tugang, so tubig duman sa salog. So, digdi man, mga tugang sa Macabalo River, yan sa particular sa may Badapda, pinararom na yan. Kaya ang resulta man, mga tugang, kan magparauran, vuelo man na nakabulos man sa tubig, although nagbaha, pero, naglangkaw sa tubig, pero nag-subside tulos. So yan ang gigibong niya ng paagi. May saro na major project, nalo yung pinagunamitan ni Mayor Rosal, na magibo ng parang impounding area. Kung sabihin, sa mga tubig, mga tugang, bago man bumulos sa mga salog o mga kali, dumango na siya madalagan sa impounding area. Sarong dakula na kalot, mga tugang, na gigibuhon, duman madaralagan ang mga tubig, tapos ipapump ito, mga tugang, paluwas. Pasiring sa dagat. Iyon na, ayos baga. The best na yan, mga tugang na solusyon. Taday makitang maginibo, para magpunksyunar, mga tugang Kimaray, ang pumping station dyan sa San Roque at saka digdi sa, sa Victory Village, dapat na ariglaron ang mga tributaries ta. Tapos gumibuning saro pa duman, tanganing yung magserbe, kamanyaon sa Bilamor, so kasi iba pang mga lugar na harababa, na talagang minasafer kapag sigida ang pag-uran. So at least, nahiling na po sa epekto. Maski initial pa sa naso atake, kan City Engineering Office, nahiling na po sa sistema. Sana, magkakooperar sa mga taga-Legazpi. Lalo itong mga naon sa Bitano. Nahiling na po sa epekto, dahil kamo binaha, dahil na pag-utron so dating gibo na magparatapo kami kita ng basura dyan sa salog. Ayan, maging considerate enough kita, bako sana para sa satuyang sadiri, para sa tuyang pamilya, kundi para na sa bilog na komunidad ta,
an kauslaan kan saro, mga tugang, minasapar, an ribu-ribong tao sa residente Kaligas. Jimmy na salita na sa linya. Jim, plus kami, Jim. Yes, salamat Bimar. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, may problema pa lang talaga kita, Mar, sa pag-abot sa industriya ninyo. Oh, kailan sa pakalis kan mga parada kay Bagyo. So mga dating tindog na mga nyog na mga magagayon, mabunga, kan rin na pado ini kan mga kalamidad. Mahiling mo niyan, mamundo katabi, Mar, kari na mga kandila, mga bunga, tralago, nagtatarakdag. Taon an haralaton purabiran mga ini makasulit sa normal na pamumuka. Iyan. An question, kada taon baga may bagyo. Mauroon long pa sana, narapadoon na naman sa maabot na mga aldawnin na bagyo. Ano na sana mangyayari kan mga kanyugan niya to? Dapat kan, ang tanong mo na nyog, suara baba sana. An paros na man minasagyad sa daga. Baka? Iba ng mga variety kaya na dapat sigurong ipabariwas kan PCA. Pwede ang variety ka to na arababang nyog. Iba kan so natural na nyog na haralangkaw, resistant iniman ko taan sa bagyo. Kundi nagpaparakusugan bagyo, dahil naman hindi kaya kumpara digdi sa arababa. Actually dyan sa 3rd district, 1st district, nagulpi. At least kung mo sa may Santo Domingo, dahil masyado sa Paros, tapos halangkawan sa Paros. Kaya sa mga nyug ko naman, dahil man masyadong na ano. Kasi sa ibang mga rinabasan talaga kang makusog na Paros, talagang ganoon man sa ng pinuspos na kandila. Digdi sa 3rd district, ang Libon area, yan nagitsit sa bagyo. Kunin ko taan ng takunan, ining so variety nyug na suara lang baga, resistant ini sa bagyo. Okay. Kundi, subagyo ngunyan, mga makukusugunan, natural, masiguran. Dahil na kinaya. Dahil naman kakaya noon. Dahil ko na dahil basta minabari, sabay-sabay sa naini sa Paros. Kaya lang, so, kunyang kaya ni atake itong supuon, doon sa puro. Di bare, pag ito nadali, may rimati na. An maraot pa digdi, si sabayan na kiman-made. So, kaya pa man rin makeover, na hindi man ngunyan ang mga kukulambers. Si Kuana, di damay na. Dahil naman pig-inspection kaya. An poturo kan yung industriya ninyog tabi niya to tabi, Mar. Gari na sa asiring sa endangered species. Pero dapat siguro baga may patakaran baga na kada putol may salida. Kainan mga sinalida. Kainan mga sinalida nga ni. Yan ang patakaran nga ni. Yan ang naging problema Kaya nga ni pinimbelto ang barangay dyan. Pag makuha ng permiso, nga ni naman siguro na masusunod ko. Niya sa barangay. Siriko-siko ang tao. Niya so kapitan, yakap, bala ka na pasyat-syat na. Sige na, rimati na. Yan ang nailing kung ano ang epekto kan mga siring ka na ugali. Ano nga ni, nasa sakripisyer. Ano nga gani, sumasunod na ni rasyon. Correct. Baka drawing na sanaan, isipon mo, marinapot niya to so research center kung iguanin available na mga pananom kanyog. Iguaman ko ta na. Rinapado man ini. Nadali man, nadamage man. Nagpadaralali man kan bagyo. Ay, pangyari. Yan talaga. May problema kita. So, mag-importa sa ibang lugar na dahil binagyo. Pwede, dahil taman araman resistensya ka ng mga rababang nyog. Primero sa radit. Ikadua, bako manda masiram. Ay, paglungbod garo. Pero kung sa panggata, pwede man. Inda ko sana. Buda, ang saro pa sa problema, basado sa pakipag-ulay niya to kay Sir Alvin Trespeces and Provincial Manager kan PCA. Nasinda pa lang tabi, Mar, andir kan Department of Agriculture. Isinalik magasinda sa DA? Wala man pala sinda nin siblag na pundo pag-abot sa mga restorasyon kan mga nadanyara na nyog. Kaya nagsusuro sa diri sinda kung ano naburo-baro nindang pundo dyan, yun na sana. Kaya nasa masakit, tabi, Mar. Ang sitwasyon niya to sa industriya kaya na nyog. Kuwang kita,
masasabing nasa agricultural land, tapos yun na nga yaon sa tuyan industriya kanyog. Pero habang sige ang lampas kan panahon, an taon, sige ang arabot kan mga bagyo, sige ang bawas kanyog, sige ang bawas, kulang ang nagtataranom, may nagtatanoman pa sa papasabi-saban sa Carabao, ano na sanaan abot ang takay ni. Ang sarong nyog tan itano mo, maprodukto ka kan, mga 7 to 10 years gayod. Dayman. Ay, may mga variety ko niya na 3 to 5 years, yun na eh. Yan ang problema tabi Marnyato, digde. Doon pa paano, dapat patang mo yan. Dapat plano ng kimaraykan mga kunyan. Dako lang may tatabang kang kan mga komitiba ka ng agrikultura sa kada sanggunian. I-revolutionize taninda ang pagtatanom na yan. Pwede gayod nga ni sa congressman ni mag-aragin na alokaranin pondo man na ni si Blag an probinsya an PCA. Nangani na makabuelo utong sabi ko itong kondisyon na pag nagputol ka kinyog, may isasalida ka. Pinutol na nyo, gilingon mo ginikanan kan pinutulan kanyo, gura man tanom. Dahil man kaya na-monitor kimaray. Kulang man primero kulang man intawo an PCA, say mag-monitor kaan. So barangay maray kon cooperative. Kaya iyan na ko dapat kan nasa sa tuya naman sa nang kung gusto ta anong gusto ta dahil na ko ta magpara asa-asa kang sa gobyerno kung sa ano pa man kundi sa Diyosa na sana. Gusto mo na masustenir ang pagkabuhay mo, pinagakuha mo ng pagkabuhay yan, piga para abuso mo, natural na yung mapigti salida, na yung pigataman, rimati ang mga yan. Isip mo yan kan mga tao, so immediate need. Yan ngayon, aloy pa yan, itinano mo, manguman-nguman, pinagakudan kikarabaw kan kataning mo, makakuha ka lamang kaiwal. Yan ang problema ka naging, mahilig kita sa instant. Kaya instant na nawara, instant man na ilang, instant gadang man. Iningyog ta. Mga pirang taon pa kane, ang mga proyektos gulpihon. Nagulpe nagpapaya harong, gulpe ang proyekto kang gobyerno gabos kukulambiran an kaipuhan, in demand an kukulamber. Pero may kunyan, day makaya mas bibaral baga na mas kinay pa mong pwede putulon. At ang dahil di man gani, iyan ang nakulaw na problema na dapat na mariparo kan sa tuyang mananunongdan ng mga opisyalis ng gobyerno, magin sa lado kan mga congressmen na alukaran man gayud nin pondong si Blag and PCA, katimbang yan kan sa tuyang sugpon buhay tabi Dahil mabuhay kang poros na sa na-instant, tapos karne, na mahalunon man nga ang karne. Dahil ka maka-street mar dahil kang gulay sa rong simana? Natural. Luluyaon ka? Kaya dapat talaga magsarasadiring magtanong. May naroon mo tabi mar, anyog mo niyan, ang sarong buho kanyog, 25 lago. Maringay ita ako, dakol pa naman. Ay mga naisalbar pa kita. Kahit papaano nakapropakulaw pa kita. Iyan, ang problema. May pa sana dyan na nagtatagas-tagas. May makata na nakaagi. Pinundilyo na. Pinumbilya na. Yan ang pag-alan sa Philippines. Pero duman dali ba kita duman sa Vietnam, manyog baga duman. Sipon mong kuhan nga niya, anyog pati duman, Draculaon. Sa duman mo mailing, nasa nyog, pinakinabangan, puon sa gamot, hanggang sa puro ng dahon. Nagamit hindi talaga. Talagang pinakinabangan ng Tree of Life. Duman gari, nahihiling ko, pigatawan importansya ang kanyugan. Siyempre. Wala gay duman kay Bagyo. Wala na duman para gamit ko kulamber. Tamas mahilig duman sila sa bamboo. Kita digdi ko lang sa inobasyon kaya. Walang kita. Isipon mo duman, maguli ako digdi. Sarong bulan, ang toothpaste ko. Sa itom? Sa itom? Sa oring? Sa oring kan. Sa oring kan bamboo? Kan bamboo? Kan butong? Kaya pala puminituin sa imo nga na rin. Halo yun. Puminituin sa imong ngipon na rin. Na-convince kang marikan sexy doon Pati sa panghilot. Panghilot. Itong panghilot talagang pwerte ito sa minainit. Pwerte ito. Kibo sa butong bagay ito.
ang plato ninda naman gibo sa ano de. Sa bagol. Sa bagol na hinaluan nin mga tinuktok na mga shell nin bunay. Yan, igigo na naman. Ano tatay niyang kaya digdi? Gusto tayo panadigdi, so madali sana. Maradali yan sa nakita digdi. Isip mo, sa pagtanom sana, habo nila kan organic, talo yun nga gusto, so di artificial. Oh. Amo Yun man ang ang dapat nangyari, na so. mabago kayo kyan. Paano Pero pwede mabago because may nagpupuuna dyan sa 3rd district. Nag-imbulto na baga ni Congressman dito sa mga obines. Sinda ang pag-asa dyan. Amo, yan pinagpuunan ni Congressman Didi Cabredo. Yan. Dapat yung Namomotibar na. Kundi long term ini sa kamote pa sana ini sa mani. Dapat may nagtaranong ng ibang ano baga sa ligaw sa mga GIP? O may mga iba ng tigtaranduan? Pati sa mga mapakinamang butong, nyog, yun nakuta na yan ang mga tata. Bagyoon man, may matumba, may magatanom giraray, igwa kita pirming pang supplement, may masalida. Yan. Pero kung pabayaan ta na sana, tatumba, pabayaan na sana, wala na, tapos kita ka ni. Nangyari. Tama yan, ipadagos ni Congressman Didi. Pahiwaso niya ang kuhan itong bakusan na sa nakasentro sa kamote, nakasentro sa gulayon, nakasentro sa mani, sa kung ano-ano pa. Gabos ng klase? Ubus ng klase. Ubus ng klase. Total mo man sanan kuhan, sa totoo lang kuhan mga bulod, karalbo, mamunduan pagmati mo. Pero kunan bulod, nahiling mo maprisko, may mga tanom, sa irarom nagdadaralagan mga native na urig manok. Ay masira mo ng pagmati, Mar. Gari ka na sa heaven. Magdiyan ka sa Pioduran, pero tiyan paburo ko dyan kan utong sa mga native na urig. Kumabakal ka dyan, alat ko na, pagbalik niya, tayo niya, naglakaw-lakaw. Alat kayo na, alatan mo mga pirang oras, pagbalik, saka na kumadak ko po itong native na urig. Iyo. Pero nasa plano yan ni Congressman Didi Cabredo na yan, pati yung mga native yan. Tarawanin natin yun sa mga maabot na law. Pero aloy-aloy pa yun eh. Okay yan. At least napupuna na. May mga pasipuna na. Nakukuha na sa motivasyon sa mga farmers. Iyon na sana yan. Sa mga farmers, mag-inubar naman. Okay, so yan tabi Mar. Ano sa tuyang mga dagdag na informasyon, sitwasyon kan sa tuyang industriya kan mga nyog, digdi sa tuyang kapalibutan. Jimmy na salita di si GB News. Thank you very much, Jim. Mga tugang yan po ang dagdag natong istorya. Ali po dyan sa tayo. Yan, nasa tuya po yan. Ang pag-asa ta. Paano kita makasurvive? Nasa tuya po makamot yan. Kaya kita magpaaram, pipaisip po tabi na si Divina Siniza Llorca, binawi na ng buhay at sinan sa iyang bangkay na kapatente sa Mortuary Chapel kan Albay Cathedral. Ang lubong sa aga, January 19 sa Albay Catholic Cemetery. Pagkatapos kan 2 p.m. na misa sa St. Gregory the Great. Ayan, okay? Okay, o yung mga taga-Banuang Sutil sa Daraga, ano namang ginibo nindo dyan sa, sa dati bigtakopan ng basura. Sinarado ng ginibo na ng open dump site, ano na tayo? Balik sa dati man eh. Ismaryosip. Hello kay Chatalin, yan po sa Banuang kan Pakakay. Sa inyo po ka, boss. Gabos na nagkatabay. Thank you. Bueno, para na po kita. At oras na. Ini po si Mardila Daingiba. Thank you. Abangan po si News Director Edwin at saka si Chianti Bula sa alas 12 Bareta. Masunod na. Bye-bye! Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Anti-Bac removes 99% of